Друзья мои, переведу на русский язык. На месте, глубоком месте, визуально наблюдать не получалось, что за объект передвигается. Со звуками, издаваемыми, похоже на лошадиные. Какой-то прозрачный, невидимый объект передвигался по воде. Видны были всплески, Да, да. звуки, похожие на... Волны, и волны раздвигали это существо, но самого существа видно не было. И так наблюдалось не один раз и не одним человеком, а несколько человек. Правильно я сказал? Да, совершенно правильно. Вот так очевидец передает вот такую информацию. Ага, молодец, ну и тут, оказывается, меня, Конечно, а меня то снимает это целое. Я это уже рассказал в ролике. Группа. Все высмеивают меня, понимаешь ли. Ну. Так что это очень интересное дело. Я считаю, что в общем то, что нам нужно, это 100 тысяч рублей, и в двух местах выставить эти ловушки. Это ж сенсация, Асланбек. Ловушки надо много закупать. Да? Много ловушек надо. Чечня большая. А, не, ну я понимаю, мы же не собираемся в одном месте их. У меня для дракона тоже нужны ловушки. Выпал случай, это моя мечта была, я тоже обращаюсь к своим подписчикам, ты к своим, что если мы сумеем собрать достаточное количество денег в личном плане, чтобы не быть ответственным перед кем-то, чтобы закупить вот эти фотоловушки, расставить их по всей Чечне, чем больше их будет, тем больше у нас будет информации. И тогда необходимости не будет выходить. Вот так. А, даже так, да? Сидя дома, можешь наблюдать в разных частях Чечни. И мы сможем с небольшой платой онлайн просмотр организовать автоматически. Любой человек, чтобы мог зайти на канал и смотреть те или иные эпизоды по времени года, по ловушкам. Это очень интересно. Онлайн съемки будут. Как Google карта, похоже. Как Google карта, да? Да, похоже на это. Но Вичи Хьамид шен вовза ма вай, Исмаил. А? Цо совхозехь болх беш варий да, конторехь да, милла экономист вара цуьнан. Буьйсанна ша цӀа вогӀуш, шена масийтта шена гина бахьана. Вити Хьамид. Виси, Виси. Виси. О, Хьамид олу цунах. А. Виси Хьамид ю цуьнан. А. Цхьаболчарна Виси ца аьлла, вовза ца вой. А. Это шена гина боху. Примерно маца долуш буьйсанна хуьлу и хӀума? ХӀа, иза цо дийцина хьуна. И говр тӀе яийча, саци бара, кхин и схьавахьа яц а йиъна. Кхин яц а йиъна иза. А, молодец, а. Ӏорда дина тӀаккха гӀеххьачул. Полнолуние бахьана, хьай полнолуние муха хуьлу? Дийнахь санна хуьлу? Шен эс дукъар чу яьлча, тата хаза дезаш ду бара. Цхьа а хӀума а доцуш ша. Цхьа раз чу некъ боьду, цхьа ворш яра цигахь. Ага. Эццу ша хьал ма ваьлла, и шен кӀарура хьаьжа, просто силуэт ю бара, юьхь-сибат ца го бара. Ага. И лекха вохьа данккал тӀехь говр цийла хьавоьтту бара. Ӏаьржа говр, Ӏаьржа иштта и шен и тен санна го баа, силуэт ю бара цунна. Ага. Ша охьа волавелча, охьа йолла бара. Ша сецца соса бара. ЛагӀа ваьлла цхьа поворот йина, расцалча эца кол кӀел дӀалеччи баа ша, ойла гуш поворот ю цигахь. ХӀинца вуй хьажар ву ша аьлла. Эццу юхьа ца ели бара, тӀеппаьлла ей бара кхин. Это ночью? Ночью ду, и талла ваханча хилла ду иза. А. Буьйсанна шен охоте, засаде ваханча. Ага, ага. Ӏорда дина цӀа ван ваьлча хилла ду кхин. Короче, она почувствовала, поняла, что он спрятался, и ушла, да? Да, да. Да. Сиха ма лолаш, сиха ма вадалаш шен. Вай хӀокху девда лела даьхкина дац шуна, вай изучать де даьхкина ду шуна хӀара урочище, дуй, Гумса? Слишком много туфты говорим, да? Воды много, да? Памать лечеш ма дац, зен пуч бохтитал шен, я пуч яхъяла. Да? А чё? Конечно, окаменел. Никому серьёзные изыскания не нужны. Твои учёные эти тоже не нужны. Людям нужен фейк, понимаешь ли. А подписчики отписываются. А вот ты говоришь: «О, это автомат, это пулемёт». А, чу яьккхина герий тӀай кӀелахь гина боху хӀумаш, вай дийцина долу хӀумаш. Оцунна явно башан ца беш, буьйлуш нах бу. Конечно. Вот бред несёт, да, да. Старый чёрт, да, да, да. Суна баккха къан елла ма ю баккха. Да. Чёрт. Сайн шина бӀаьргана гина таг ву со и, чозза ву и хӀума. Вот так вот. И гинарш гина ву со. Ас дуьццург цара а дуьйцу. Бакъ дац баккха. Вот, пожалуйста. ХӀа, хӀинца цо дуй бе, хьан, валлахӀи, дуй аьлла, гинарг бакъ ду ма бац. Вот Муби хьера элира, Муби ма яц. Яц. Нуби яра. Нуби яра. Яра. Нуби, Нуби. Эс хи чу ту ахьа? Эс хи чу ту ахьа? Нуби. Хи ту ахьа? Вот эс дийсна. Цо бӀалгӀайн топ тоьхча, Ӏуьйранна чу бахча, цӀен юккъехь яьлла топ хилла чохь чӀирг йолуш патар. ЦӀен юккъехь, хӀун иза, воьжна иза а хилла, ша онда таг вара, товш таг вара, чӀогӀа онда таг, хаза таг вара. ЦӀа валош сайн ши маьӀна гина суна говр тӀе хаьа. Хьажа. КхоалгӀачу дийнахь велла и. Шена чу цхьа хӀума гӀоьртира бӀалгӀа, цхьа меттаза хӀума. Ша цунна яхна топ туьйхира, всё, больше ничего не помню. Хи чу догӀучу гӀур бара иза? Мича гӀур бара? Бац, апи хи чу догӀучу, окошки боху, чу гӀоьртира. Атам салар, говрахь лаца а ца луш, хӀун бара, ши дегӀ ца лацалуш, цӀе валийна. Говра. Собар де, хьо маца волчу гора? Со 65-й ву, тхан воккха волчу ваша, со гӀаьрца нийсар вайш цхьа. Цунна цо дуьйцург ду, хӀо дуьйцург. 64-й, 65-й год шу-кх уьш. Дуй? Ду. Вот тебе, пожалуйста. И гумс ду-кх иза, и хьер тӀехь. Дуй? Дуй, вай хӀокху Ӏелар болчу нах нискелла чохь. Ну, и дагадогӀуш, и дуьйцуш воккха стаг вац вай цхьа а ву, и хӀун хилла чу веана, муха бӀалгӀа хилла, маӀаш йолуш я маӀаш йоцуш я. Кхин хӀун хилла, кхин ва вац, мугӀайс хир ву-кх. МугӀайс, да? Вайш гӀур ву-кх. Дала ма, Дала ма гӀур ву мугӀайс. Ну, и хӀокхарна цӀа валийна гина кхо. Суна цӀа валош, говр тӀехь со хьежжа-кх цуьнга. И вехтаг ца И говра хӀокху олу цунна, хӀун олу цунна, и хьалха, хьалхочу шо хилла. Дуьст. ХӀа. ХӀа. Седлон хьалхара цхьа хӀума яц. Ну, ну, ну. И онда хьалаьцна страховки юххе лаьцна кхин вара, юьхь лаьцна говр кхин цхьаъ вара, аша техка а техкаш. Аша цӀа валийра иза, кхоалгӀачу дийнахь вала а велира, цо ша дийцина хӀума ду-кх. Кхин цхьа хӀума а дона, тхо ваша дийцина. Иза бакъ долуш, 100%, зима волчу хенахь хилла ду иза. Иза цуьнан доттагӀа, иза гумс чу хьалавогӀуш хилла, Ӏелар болчу тӀехьа чуьра басийна чохь. Ша шиъ дӀатевжина ву бахара. Иза ас йийцира цо шиъ. Иза де? ДӀатевжина ву бахара, ша шиъ шена хӀокхера Ӏелар иштта бацар чу вахча, дӀо Ӏин чохь обрыв ю-кх. Иза обрыв йистехь цхьа иштта Вай хьалдойла иштта меттиг цхьа юхк ю бах, цхьа тряпкаш хьерчийна санна цхьа хӀума ю бах. Ша элира базина юхахь волчуьнга, Дала гечдойла, велла Сайдбек. Сайдбек, хьажа и дӀо хӀума. Мичахь ю бах бо, цунна ца го бах иза. Вай дора хьажа, хьуна ца го бо, элира ша бах, цхьа шу, и цунна ца ги бах. Цу дӀасахьаьжча лаппал и хӀума дӀаелира бах. Вай ма тамашийна хӀума дара, шаьш цӀа веа бах. ХӀара тхан ваша, короче, цомгуш. Цомгуш. И гинарг. ХӀаъ, тхан вешин гина, тхан воккха волу вешин гина волуш ву. Иза чохь хӀума наггахь. И цомгуш хилла юха моллийна баханчу хенахь, короче, жино аьлла бохуш дарий, иза маьркӀажал тӀехь кхин тӀехьа а ма вала, 300 шо кхаьчча хилла бара иза, я 400 шо бара. Жин ду-кх. ХӀаъ, иштта хан йолуш жин ду иза аьлла, иза моллас хьадийцина бара, иза слегка кхерийна цо, кхин хӀума дац, ну, маьркӀажал тӀехьа ма гӀерта цига аьлла бара. Иза случай 100% йолуш ю, хӀинца вай ваша волуш ву дийна. Вай цхьа коммуш шайца меттиг. ХӀаъ, юй? Я. ХӀа, дела. Дела, и меттиг и чу даим жинийн некъ бай, тӀом хилли, и хеззай бохуш. ТӀом бахана дукха дуьйцуш. Хеза гина нах бу чохь тӀом бахана. Да. Да. Дала мукъ лахь, изучить дийр ду. Да. Ну, это зима волуш хилла, это, вон, хӀу, зима стаг. А, иза цул тӀаьхьа йогӀу. Цомгуш хилар, э? ХӀаъ. ХӀаъ, биша кегий нах бу ван. Кегий нах, йогӀу, цул тӀаьхьа шаьш, кеп. Настроение хьала а яьккхина, вахара, хьан ял, борша ял, гучу ял бохуш, хӀума лелийна ца бахара цара. Законно цамгар кхета цунна тӀаккха. Мел ваьлла, ветеран, Ӏовдала, ветеран ву, хьо сан. Ва? Тера хьаши соьлгал ваьлла. Ага. Чем выше поднимаешься, ага, тем ниже спускаться надо. Конечно. Так что, если мы здесь будем сидеть, лясы точить, вместо нас никто никуда не выйдет. Но такого интересного места, чтобы лясы точить, ты не найдёшь. Поэтому видом внешним. Экономь энергию, подъём вперёд. Да, всё, вперёд.